Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchungo Busongo iywera hamwe n'eduka ya Safaricom. Mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iywere hamwe n'ebengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwe trasete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanju murigereri litukone lya Tumaine chitalikiye 25 umutienyi noyo kabere omwaka bw'ekirwere na 25 namange aganta kwanekwa omwanju murigereri chinsemo ao ime na isiko ya gusi katokwana ya gusi ni katokwana ime igoro county ya Nyamira nabo igo county ya Kisii ne chinsemo ao omwanju murigereri bali bonsi bagotobwatia chinsemo ao korwa ase mtandao Facebook mtandao o Twitter mtandao YouTube nabo igo mtandao ulio na TikTok nigo tokobari na kubakwaninga wairebo ya mwensi na bali bagotobwatia ase ensemelia ya Zuku channel 38 imena isiko ya gusi na ike nekionga chinsa ibere magoroba ya rero mwanchu murigereri asamanganya kabakwane kibokobwa mono asomwalimo yamo agendete koruali ya chingoma ijanya kabaga gotitorwa gosega gosaganwa gosega gochabwa amo no mworokia omonne weskura yamo korwa ase county ya Nyamira ayona yanda mange omwanchu murigereri cheningongoro ku Haroni Ototo Nyaingiri kuransa memenyerioni gakuruwiso na makoli na aya negatiana kwariganirie ase ekionga chinza ibere nkata kuiwa chindwe chikongwira Mworokia weskuru ya Nyanchoka Comprehensive School kuchabwa no mwalimu munene gwikagotigerwa chingoma chintini na kwenda ase Nyagitari achaligie formula aira nenka abwaterania abagusi bonse pi na intwe kara to kugendekera serikali ndio cyekoroisu tunyara kuikara sasa mese gietako bamaya omujumbe bw'ibunge ya North Mugirango omusike Josh Nyamoko kobolia mugusiko gendera bocha amo 2025 a night when two boys dormitories were burned. University ya Kisii kobwato kabakonyi wemeito gochia se skuru ya secondary ya Nyonsia ya nyara kabage koye wengo iga nabakumbwatese mbwatira koboko baka twekera story kire bono tekeri beka kanyombaga njende nsoeka senge timbwa jande ndaswe na omusawo yomo konyora endemero yaje magega yo gochandeka ase kegetambe Mwanju murigereri kionga chinsabire ni gotochaka ningana yogo ichania korwa ase county ya Nyamira ase gotebekananga omworokio yomo ase Elieta Vincent Onyancha nigo agenda korwa la chingoma ase Nyagitari yamo maiga yogo chabwa na gotiturwa amo no mwalimu munene we skuru ya Nyanchoka Comprehensive ase agosomia
Kolengana no nyanja nigagotabuna nigo achete eskuru kanyorire esanya rukaba gakwengerwa amo no mwalimu oyu nyarukaba gakomusaga na chindo jintindi nabo igo nigo obotukibwa takiwe koyenekigwa gose igoro yokoligereria engane iga omwanchwa omoligereri mulikito Polycarp Okara nigatolganira oroboti oru asenjira yobekirano. Kolengana no mwalimu oyu iga Sereta Vincent Onyancha nigo hakwereranga nigarenga semiremo ya botambe yakera rituko chingaki alegosome krasi mena koiwa chinkundi kurwa se amagegaye asekejanga wali moyo igani gari komo bunebuna niga chete school kanyoride. It was on a Friday na chete school kinyorira ake sauna about some issues kuru nyumba kerone ke school ngaimoki my documents ngasoi classime ngansa gosomi kingenda to gosomi ngata kuiwa chindwe chikongwira akera nayo chindwe alafu ngochikorie ngosangu no my teacher akamanza ko ngake cheki akangurra ko chisiku ngachikota makara assist akambwa chinguru akangira office akaenda akasieka asantiringete kweli wanonya gitarinde onye nabo Onyancha nigairire ngambanyo gutwara bombo chibonde bwensi na mwalimu oyo iga igento kolengana munere gwikabono agendrete gukumeria ntentu anya kumera nere gosintu anya kolaidi ande nere tena chitakonyora akonkurre kurugira simerioka na kongi office na kompeka inse na kontirengo kumia wono iga kirase mumiete nya gitarinde one ndagira kurwanta chete tinikota igoso ngochikoli naruka wandima ndigo sangu misetenda omukito bogotema koligi omwalimu oyo iga munene bwe sukuru yiga asare gosomea Nyanchoka Junior School oyo manyakantabuna Dickens Omende nigo taibura matunda nanye nabo nigo mulikyo munene bekyomekeria kupet kurwa soro sayoro iga Sereta Lewis Nyakweba agenda ko bagakugikiria gakora bunekeiga ase aganire kyomekeria kolika bali mu Teacher Service Commission witraso muteneri obo Magaki Eric wesoke kirali na kubwatoka oroboti rwabene igoro yagekora. The rules in the teaching fraternity igamanyire amakigo wamanye kura ya maba concept yani umwarimu na akore kyara akore sukuru amakigo gago kaba properly ikiko ndiyo riko monene gwe sukuru ende yonse kubwato umwarimu kumwako orwe gusiko kwa kende yonse ekiagere ya ikire in any other offense a duty yo mwalimu monene no como report to the next supervisor. The next supervisor mbamanyete on what to do ekero mwalimu akore anything else. Vincent says na nyori to school in the morning. Konyorwa ngo go deserve that punishment. Chi punishment ichiro chire prescribed by the law on how you deal with a teacher who is late. As a union on behalf of the teachers in this county, to condemn the act na kunyoya abayorimu bonsi abanene baba senior school na junior school tadi barimu mbaiko ba disciplined na barabwo wetera asichindwe ne chitege na kurwa abantu na mwanege nduki atoke kirimo mune union na barimu ngene mwarimu oyo gakire chindwe bosio yabana gosomya abana togosomya batusigete sana lakini umwakire chindwe iki nyinge bosya abana bonege ndontamanya ki umwarimu na nairane asomya abana abo. We condemn this act. Omwalimu oyo igasa bono nigagendete ko bagakonyorera obugwene bwa yasinya gitali yemo yabanyene meyo mucyo iga oikonge chingaki abanyimba kurwa segeta senikiriye kerenyo bagendeta muno botukigoro yegekoreke iga eginko report rigeta senikya obonjete kyagatembe kuruiga imeye county Nyamira eliterane gonkuru kwa Polycarp Okara. Mwanju murigetukira na wikase ebunge ya Kitutu Chache South nigo musayo mo bwe miaka yegatwa litukulia lero gose imekorwa sekenyero kia mwamugesa egwodi ya Kitutu Central mebunge ya Kitutu Chache South nigo aba no mogoko litukulia lero magiga iyo kanyora endemero eyu abeire gakubwatia matuka mange ase abete gagusiria abaibuli baye bonsi na komenya ngena koro kurendo kubwatia endemero ya abaibuli baye ekabegetiro chingagenya ndiko bakumukie getambukiro na kuligia obokonyi kurwaso abagambi nabo igabo
gwatani ao abanyakaba kwa bakomokonya ritukuria rero asanyara kaba gakonyore nimiru na kuchaka kwagacha enyumba yae mnagutumanyia murikio Dipon Asanya na aba kuyorenga na ngithomento aba achaga kurende natukarachi na kibere kuchwera ono ra ko rikenda umusayomo w'emyaka yegatwa asirita Danstan Mung'are kurose kinyirukia mwamugesa ime ye location ya Kiamwasi kubona bereka gwetera amakongo maega yogo kwa waise aiga none igoretu lakini bono maminto kero tato mintako maminta ka seru ko to ka seru ne tore abana babire konyeme asimenyete so mama ona bere so mama myake yonse kurukindo mo kemba kabono na ikirega bono yaike irenga kiega ntaite kwagacha gaiga inka narajira matuka mange okwana na sokore ane onte ibado myaka teraika nonyana bo nigare no mugoko bwa mariga maega yo mugambi bwense mweyuengo koromukia ilikwenda kinga nere onyorire obomenyo no waigete tende kamu arende nche kwaga nonganya ronde yote kompata kapoko arena chete se chief kamu arende na bakompata mbwatira kapoko baka twekera stoikire bono takiri beka kanyombaga njende soeka senge timbo ajande ndaswe ase gitambukiro gyokoreta omurembe asenkeywe gatiyo mocho corona sokoro yaje twataka tubikira umwana gesumu kyaye egero umwana ire ne mugaye buguna rumi bona bairanire ko cya story egera banyora ase endimiro yaise bona tukira n'abagambi mwaka utorokereire so mwana yagwenta kobera egetari yaise tubekire birachoki na intwe twahokiri n'abagambi kyagera utorokere bana biro muntu manene natagete kuiranaka bona anso abaje uri mubo rugwe sokoro singa kicho nigo bana bagikirege koragyo kunereria e amate asi amatejemo sechindo botenko babule bwa marimu pero abaya nabasirire igokonyora bamura bamwaba abana babatigiri chintakana bagutaka gutubirira abana bari ngati baegwa obuli bwa babamura bamwaba rangati gatoka bane abana bari ba kwacha konyo abandi basirire bagutaya yambako ati ase bamenyete uyo mino utategetikero kenda anyore nere na bakubwekaine ko baba ko mumono kera bamintu basirire twatakuryana n'ibintu biri byabo kubisyekerera isiko twaruba cyane tomanya na intwe buna mwanya bantu wikatuku yare ko banaye gwakwa utiga abana muno yo mina atigire bakorera no gukorera abo bamino yoroje kego kikororeka igoro kibitagana na kinyora bayibori babo kuripoteria egetaseni kiao kiagatembe kurega ase kinyiro kia mwamugesa location ya Kiamwasi egotoka Kitutu Central Ward imeye bunge ya Kitutu chache South iriteria na inkoro kwa Dipon Asanya Mwanjo murigererio mochumbe bwe bunge ya North Mugirango musikecho wa Nyamoko litkolia lero niganya kabaka kubwatoka basi kuchia skuru ya secondary ya St Francis Gekendo azanyara kaba gakwanike buna nigara chikwenda gusegeta amasomo nechisemi ase bunge yuo boigo niganya kaba gagusegeta abaibuli na barubuko sira abana babo asa masomo kurali tukochia terinde na boigo siasa chiorogongo rwagusi na bo nchianyara libaga asianya kubachiko kwanirwa achinsemecho asabarai abanya kaba ebirengara byabo munagotumanya muriketo Paul Cup Okara nomujega honyara ko bagokora wamo no mubunge bw'insemechiga cha North Mugirango muskejo wa Nyamoko uyubwa tuke basi go cha skuru yega skuru asamatukama yaringe no mubaromoke kurende gwetera somo kibo mujumbo yega nige skuru yega ya gendere ko bagego kina somo baroye gukine birengo bya masomo asebona abana bari gwetanya chimisano mwaigule atua ya akire naende tugusabira especially the principal and the teachers, the board of management tubasabira maya kapsa elinda abana baitu bagasomaga banyale goeta banyole chances at the national level elinde na ibarache gutwale meaning asegese ubitu cyo mubusi
tukubaseberera nigitambukiro ababwatani b'esukuru y'Abanyara ko bakogokera ase bagatogirie na kugenderera ku mubuli mujumbo yiga kugendera gusira cy'isukuru kindi cici etanaine nenjire ya moyo gokonya obusombi bwa bana na nechinga gice kigosori gose chinga kibako genda kwegera masomo ase cy'isukuru kinde. We thank you for that. For the first time we have the school bus we are celebrating today. That bus will help us greatly. That bus will take our students for academic tours, academic programs and sports. We are a very serious sporting school in this sub-county. We are the best in football, the best in volleyball. Nigentuwego kia kuboka monega tiaba ibuli obekere na asaya igam. Wangu akanga mbiya mono asomo chumbo ito ase mage anda tokolera sensei akojire sukuru eye korwa abana obarenge tisaini mpaka abana bono babeire libwe yemo na byogoto atole no mogoko manene toiguete toirurukiri tukoria rero kulinda sense mugende siasa niko cyanyara ko bacikole mwense asumuske Josh Nyamoko agendere ko bahaga guseme byara bali bagendere ko bako binga university koleto asore gongoroiga asibiga atogiri gati abarayibanda barushe bina ase bigambiro eliwanchira okina gweche semya sokoleto ko university asore gongoroiga we county ya Nyamira. So you know that the school here West Mugrango na baraibons pibanya Mira except abuo pata etego seria na mbiamono kiara ntu kwa no minister mtu arangalie professor Rukunathan Ogechi tukakaa naye tukasema tutaendelea ku make sure that the university ile ya Nyamira ya very implemented. Na sinsemo ya siasa nigo mujumbo yigagendere ko bagakubuli abagusigo twara obomoa obuborerere barabu abanyene kwa nyolere getalie karene ko rwase serikali na bigutwara liogirira nyariko bari kubakonya elio koba amo ne serikali no mwana oli mweyiwo olio ito okorogusie simatiana lera chaligie formula aira nenka abwaterania abagusibons pi na intwe karato ko gende kare serikali ndio sikoro isu tonyala kuikara sasa semese lieta ko bamaya bono mugusi in some ways or lose the direction, and that's why we are saying bane karato asangani kiana to asangane to materi no road kora ko World Bank inchitui karanse gaiga eline to bwaterane to bena linya cha to begetamu munyore tenga kiere na itora skochi motu ningana haja igwo kuboko wa munegati abarayibekere na asajaiga dali bagai mware gwanja igonga na into to swabwo twaigwana nire to swabwo to teranga na into round yeye amogusine royo okoruku Fredma batia lakini gego ika 2027 yo mogusito barari Eginko ripoti ligetasini kia uwanjito kia Gatembe kuriga ases kurejega ya St. Francis Gekendo ime ya bunge ya North Magrange County ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara na omuntu muri tutigarete ase chinsame cha Nyamira kuba muno ase skuru yo ya skuru yo ase omojumbe Nyamoko arenge nigo litukulia lera boigo anyara ko baga kwereneria engwana yabatike kubwate kwa amono mwana siasa oyo masirieta Isaac Atebe igoro botume kibwe chibesa chia NCCDF ase ebunge yo asanyata ko baga gatabna nigo chikore maria gusoko tume kwae nigo kore maria okogendera kubwa mono kwa barko bari bakurwa ase chia amachitari nyara kakona ritukolia lero mojumbe webunge yo omoske Josh Nyamoko nigatukuterare kerengerere kina gotabuna ereni gagutumika chibesa chie bunge yo gose chia CDF ase ebirengo gosemuna chibitagere gotumikwa naboigo siasa siasa nigo cyanya kwa chikone kwa senseme yo asabarai abanya kwa bakuru ebirengerere byabo naboigo kokwanira igoro yobukurumi obubwanya kwa babako ene kigwa kolengana babo ase county Nyamira oyo mobo uyu nyara kwa bakuru ebirengerere byae igoro yoburai ime ye county Nyamira na boigo bukurumi no speaker omoyia Thaddeus Nyabaro munago tumunye muri kito Fatigada Gisemba
na matuko atano na mbere ahetire gesa umana siasa korwase bunge ya North Mugirango umuske Isaac Atebe ukwanira ubutumiki obobe bw'ekibesa anene kiriya cy'ekipasari inse y'oburayi bwaye mu bunge umuske cyo ashinyamuko budanigo obukurumi obonge bwabeire bokwenekiwa ubwo bokore Maria amasomo anene kurwase abana baria bakorwa kinga kitari kwenyara twabeire emyaka 2022 2023 2024 kilo mwaka itokonyora emilioni 300 ochose constituency report ni ya sogete muisundi constituency yetu neriyama chitukoba iyo muisu za Kenya sababu ni ose chibasari chibese chikwende chisukuru chitabwati marieta na ndi cyacu cyasoko kuruoro cyaso imivugo y'abantu ingana yeiga nigo umubunge umuskecho washinyamuko ayekanire ase chinkuru kinene nagoteba inzi y'oburayi bwaye nigo abeire gagusira kisemi ase ebunge eyo ebirengo ebinene naigo takunyara kwebwatirania ebikorwa by'obusuku bingabuna ebyo by'obukurumi meskwene n'umuntu ngwana rora mumura watebe Isaac umumara na principle cyaba parade digaiga aho dana atokwana to wachika sendo batwerana kangana bono Vincent uterena chibe to moyade chikora je dormitory none to gwera na to toka otoa kiara ntuna abayibi yani tanya kwegena una na injina tene ina nintu alichiba chiane nda ayabanira ba smart mama usenda onde wese una intu asenje to akinita masamba no to medo bara komenya ubutaliwo cha Muruche ninguna tora kwa ndika vile. Hiyo swezi likafanya. Kwa anda kongongora sama tanga. Ase omujega oyoiga bukubatuka ebus ase skuru ya secondary ya St Francis Gekendo egotoka eward ya Ekerenyo nigo omonogeri webunge ye county ya Nyamira umusketa dia Nyabaro akwanira maiso marore obukurumi ore imeye county eyeiga. Auditor General's report egotebanga omugabano ito kiromotienyi abwakana ghost workers aso mwako eta akuruma milioni 751 igone karaga ndata bakakubuta abande kakomenta ghost workers kabere ibintu mbiro twara bagabe bisima bikoro kunga floka mheshimiwa mbunge unaelewa hii mtu aetwe chibesa kurwe serikali yanene chigrant chigo kunye visima kuikira bono iga desima nkeyo ya kunyiru no ene kemo na hiyo pesa imeondoka ingana yeiga yobukurumi Nyamira ningana boigo yasegwa n'umubunge Nyamuko nagoteba nero isababu enene county ya Nyamira kogenderera gutigara maiga kimagenderero mu MC nero bwata sigete mu senator bwata sigete mu women rep nero bwata kange misigo tengo wemeke. So that's why sometimes we feel bad when we are no we people about it. This confusion in Nyamira is by design. Unaelewa bantu batabuli na bitu kibikolte bigendera tuone gusengana chingaki echecho nigo omonogeri onyamira omusketa dia Nyabaro oigo akwanira oburayi bwebunge ye county ya Nyamira. Impeached person cannot act on behalf of the county assembly or whatsoever, and there is no way an impeachment can be reversed. It can be used to embezzle public funds, but impeachment cannot be reversed. Wakaenda mpaka Central Bank wakajaribu kubadilisha sahihi mheshimiwa mbunge, hiyo ndio naomba ukifika pale anti-fraud sukuma, EACC sukuma, CID sukuma wakuje hapa saa wale watu ambao wanatakiwa kusaini ndio waipe milioni 40 kutoka pale. Tumewamulika. Hingo ripoti ya Getembe kurwaiga ase skuru ya secondary ya Gekendo yegotoka emeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba.
Na university ya Kisii ritugoria lero nigo yanya kabagi kubatuka obokonyi bwe mito kimi mito 52 ujese skuru ya secondary ya Nyonsia yanya kabagi kubwato mwirero na koya jikibere chia itire ase chinyomba chyoboraro cyanya ibere cyanya tekaba chiko ya skuru eyo na iga nigo ane kigwa no muteneri omonene obwa mangana Human Resources University eyo azata amuna nigo kerengeli kyo cyanya tekabagi gusirwa amo nomo Vice Chancellor wa University eyo Professor Nathan Ogechi nabwo chingaki checho nigo botukibaganda kwana kiwa elio konyara kabaka konyora bwane nigigererete umuriro igwateka ase skuru eyo. We have been paid a courtesy call by Kisii University, a big delegation headed by Dr. Anyega. This is a response to the fire disaster which the school experienced at this school on the 15th of February 2025, a night when 2 boys' dormitories were burned. All the belongings of the students were destroyed. So today we have received Kisii University, who have donated to this school 70 mattresses, as the professor, that is the Vice Chancellor, had promised. And we are really glad to have this gesture of goodwill. We want to say that Nyonsia Secondary School, in spite of this challenge, is a great school, having posted good results in the recent past. Like last year, the school had a mean of 4.7, where 21 out of 130 candidates qualified with C+ and above to join the university. So we are on the trajectory of academic excellence, and we commit ourselves to achieving that. I'm here to bring his promise. He promised that he will support this school when they were here with the CS for Education, Dr. Migos Ogamba. And we are here as a team to fulfill the promise he made. We have brought 70 mattresses, and we hope that will go a long way, because the learners in that dormitory will need to start. And looking around, the learners who come to this school do not necessarily have the resources. We are saying that we have to support the parents and the school to make sure that they achieve the academic dream that they have. In another forum, I want to say, as the university, we are concerned because Nyonsia Mixed is also a catchment of our university. We get graduates from there, and since they are coming there, we want them to be very well prepared without losing a lot of time. They can settle in and prepare for the end year exams. And on behalf of the university, we want to say, may this school prosper, may you recover quickly. Mwanju muriwe kirabwa nigo tokwenda omutimo kego korento gerana ngandira kumanya mange na kwaliganira seke unga chinsebere korende nigo ngogotiga karotoka no mutimo kungotiga nengwana yerituko. Ngenda so mo chief wetu kana kwa nere na rirende kerete ono aganteri kunya ko bwati usini konyeke ona kya gatera to ikaiga ndo chenga bambwati rente kwa batemere ko ngambera igrasi ke kirendo chenga bankonyere sana sengenjo na bwati njirende timbwati ndo rankonya na wandu nande kanche biye na vera matuka mange tabwati on no wege pek stende kamu arende ngiche nche kwaga onanganya ndo te yote kompata kapoko na se chief akamu arende na bakompata se mbwatira kapoko baka twekera sto ikire bono takeri beka kanyombaga nje nden soeka senge timbwati ande ndaswe nje na manjire town koru asta na mete na aba kuyo ringina ni momento aba achaga kurande matukara na kibere ko chwera. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Twatire kumamaine
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangwe neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Karibu na ndugu mwanjumuli yetu kaendelea na kionga chinsa ibere kurua ase county ya Nairobi omulikito Piusio Kema Biyogo liganya kabanga ukwana negati ya bamenyi be chinsemo cha Nairobi obanya kwa bakuru kubolia chigali chinyara kwa chikorundiwa ase chimbero chinge kuba moro chinga kechiga abaroko bale chirusa aboigo ababoli banya kwa bakuboliwa bero belikigima elio abaroko babo kusabana babo tibanya kwa bago chandeka chinga gichskuru chiranyara kwa chikoigurwa Koraga ngo Syrian Asia mato andre rotro tinga biasara ndiri bo mono biasara mbia birake wa marokaya nete to batenga Kenya itore ndoranga ki petro acho ndego no muna abana batu na chimita rodi chigali chikomyoka saidi muno lakini nengo tevinga abagendi baito banyara ko bakugenda chigali ngorongora egera banyara gusatisa abana bayenga Oniga igendo kirangiri nyanki amatuka yande nabo tukuhuria abantu abanena tukubona kama kawaida lakini ili tukubuna ya lero ili tukabana bako ili tukabana bako ni skuru ili tukabana bako ni skuru ligori ligote njanya kubaliri ona tukumyo kitibeza nyo kitibeza mbya nandi urenda abana bo mungu to batuma iguru mapembe ubaire ngora bune bwenete ekire kiago Nyasaye na bakubikire to konyora likuria rero ibo to bana haraka yo gukoro yo kumyokia abantu okora na umuntu muri magega ya serikali kubwatoka ogochika buna chibesa chirikigwa kanwa abagotuchinya ko bachigwetrase ensemo y'ikisimi nigo omukwaniryo munebwe serikali Dr. Isaac Anthony Maura anyakaba gakobolia gose gakonyara kaba gagukwana igoro yengwane yo akaba gakotabuna gitambo girekino kerekiya gekogera M-Pesa nere gutumeka byatsi chinga kijiga cyabano iga na iko gwikatunya kwa toko yatumeka egekogera nerero na nere kokolya bya. There have been claims in the media about the Inua Jamii program and that so many people are not able to benefit because of the new directive by His Excellency the President that we shall be using M-Pesa to disburse funds, the monthly stipend of 2,000 shillings to people. And particularly they are concerned about older persons. This program covers 1.7 million Kenyans and
it has been wrought with fraud in the past, because people have to congregate at the headquarters to receive money, and sometimes people were even waylaying some of the beneficiaries. As a result, we have done proper targeting as a government, and as we speak, in this new system, already 1.4 million Kenyans have been able to access the funds. So we only have a remainder of 300,000, and you don't need to have a phone. All what you need to do is to have a SIM card. So it's very clear why we are doing so. And ladies and gentlemen, fellow Kenyans, we have over 34 million Kenyans who've been able to subscribe to M-Pesa. And then we have over 381,000 agents across the country where you can actually go and withdraw the money. And you can even access the same services through eCitizen. Yeah, so I think let us disabuse this notion that this is supposed to, disenfranchise people who should benefit. No, actually it empowers them, because they don't need to travel. They will. Na mwanjo muligerali omokonyi mumuraiwense omusike Professor Abraham Githure Kindiki nigagendete kwegerera serikali yaye kusi serikali ya Kenya kwanza kura muraiwense omusike William Samoei Ruto omusike Professor Kindiki gakwa na chinza muchia Mombasa niganyaka wakwaneke na aba Kenya nibabwente kwenda gochamo amoigo muraiwense omusike William Ruto nigagente kwaneke aba Kenya amagendero ase chinsemo na igo nigabwente gosirwa. Ametuelezea ya kwamba safari yake hapa ni safari ya maendeleo. Kweli si kweli? Amekuja hapa kwa sababu ya maneno ya hospitali yetu, na ameagiza milioni 30 kwa sababu ya hospitali hii yetu ya hapa. Vile vile rais ametueleza ako kaunti hii ya Kwale kwa maajili ya miradi mingine mingi ya maendeleo, ikiwemo mambo ya stima. Hiyo stima umesikia rais ametaja, sio stima ya pale Vanga peke yake, sio ya Lungalunga peke yake. Hiyo manyumba 13,000, watu hao wote kati ya manyumba ni watu wa Kwale County, Lungalunga, Matuga, Msambweni na Kinango. Rais vile vile ametaja miradi ya nyumba, miradi ya masoko, miradi ya ICT hubs. Kwa hivyo ziara yetu hapa tukiongozwa na rais ni kuhakikisha kwamba watu wa Kwale wamepata maendeleo kama vile sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ndio unaona rais amesikanisha taifa nzima, hata aliyekuwa mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Raila Odinga sasa ni rafiki yake, wanafanya kazi pamoja ya kuunganisha Wakenya, kwa sababu siasa ilikwisha. Sasa ni mambo ya kujenga taifa letu la Kenya, na sasa serikali inaitwa na gukorera mwancho murigereri nigo nonya emirobelio yokorosi kyombegerie bwa gichikura amone chibebe IPC kegenderete nigo omoteneri goso mukonyi omoteneri bwe kyombekyo se David CEO Obadia Keitani nyakabaga kamna serikali nigera chikuganerirwa gotumeka chishiringi bilioni 50 mo kwanekia obochukane ngango kiraniere obochorio bonebu mwaka bochirubure na 25 nebere. Projects to register 5.7 million more voters to have a total of 28 million and conduct the 2017 general elections. List of proposed projects and respective expenditure allocation. The Commission has no development project for the year 2024-25. However, it proposes to implement the Uchaguzi Center project and construction of county warehouses in the medium term as reflected in the next 2. H. The implementation status of Cabinet resolution on reforming state corporations aimed at addressing operation and financial inefficiencies, enhance service delivery, and reduce dependence on exchequer. The Commission does not have a Cabinet resolution on that effect. Request to the committee. The Commission requests this committee to note the submission, support in allocation of adequate resources. Number 3, we need a front loading to 25-26 to facilitate preparation of the kwikirabu mwanchu murigererie no tokorera kionga chinsa ibere inche nigongoro kuharo ni ototo nyangiri
kuranza mwe memenyererio itwagwatira na yarani gakuru kwa Wilson Makoli na korendeni kwa ngogotiga ase ensemo ya kabiri ya studio nyakaba konyora basami wagatembe kurwase omugaka ocho inyambasura tomirane chinsa kutikiraga chinsa inye chia bono maragoba ase keunga chinsa inye Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, bagina ninjo. Musomboro jo kulita tondane. Ona kugiragira abantu bali anje ng'ekiaya okona gotoma ebintu ng'ekiaya ng'ekiaya oganyete ng'ayaya bono ng'ekiaya omugabio yayo oyo ng'ayaya bono yayo oyo oyaya naki mugira bwa meseke musomboro jo kulita tigana kugiragira ebintu nyori gikwanyora nonge keigo ne ikiao ekina ikiao mugira bwa meseke musomba da toro jo kuria kara abantu mbakari jinda anyandagera teyo kari meseke kei nkoko girere meseke ko no girete esa urioro je gento keriko rumu nkeki origereti ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro jo kuria igaro je gento getenkera ari Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana man, bagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagakora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate boomerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochukunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub